martang yang mehita. Asini roha madihamu, doh dame na siyan di batamat. Doh na siyan na Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Koras madihita dia makadonga sahap persyaun hatani di batari hita iman tersurat di Matius 24 ayat 12 1 ayat 10 tuno. Jadi Allah nalam rara nasuuhum lam tungali na mahahulong ni roha di jolma gudangan. Alay na manahadro di ujung ido baluan na. Dan karena makin bertambahnya kedurhakaan, maka kasih kebanyakan orang akan menjadi dingin. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Idosahan. Dia makadonga saha persyaun memang lam tebba. Jolma lam tebba liling portibiong. Lam tungalina do haporsyaon, do lam tungalina do haholongon. Siyana lam tungalina haholongon ni roha ni jolmay. Lam tungalina haporsyaon ni jolmay. Lam taida do dampak ni parrohaon do dampak di keluarga ini. Na paling namingiri kateda di pertikyanon. Asiroha. Na sumabir binuang yan hakundok keluarga adong di bagasan keluarga inti na saling ima membunuh. Masih pamatian. Hidup na parah. Hidup na kacit. Na palang parah na adong na di tonga-tonga di keluarga inti. Na pepepola. Adong saling mencelakai. Tentu iman akan ini di keluarga inti sendiri penuh ngalam ngaliholo. Apalagi matunaso. Alam ni dok Tuhan Yesus na kaya ngani nunga lam tungalina lam rara na suuhum. Jala lam suadong be jolmeng lam gudangan naso adong be manahan di koloni. Alay halak na manahan halak na setorus. Mangulu di hatan di mata, dohon di kolong dan sendi mata, hidup nada potak keluar yang bertahan sampai kesudahannya akan selamat. Sada sosok-sosok ni Tuhan Yesus tu hita dia bakadong asaha porsyam, ternyata unok ninguluta ternyata adalah bagaimana kita akan menyatakan setiap harinya, setiap saat iman. Mangihutut Tuhan Yesus Kristus asa parholong kita, manotok kita. Baru kita asa manotok holong mirohata tulungan jolma tu keluarga terlu mau manang holong mirohata tu di bata. Ala na so manotok holong miroha ala nunga murah-murah ngalini roha ni holong di jolma tulungan na jolma na taida nakayangani dampak na di keluarga nang dia kana humaniang. Gudang ni aka dosa ido ni aka iman at ina bencana ng songo ni aka harora. Dampak na ng todo pa di bata lam ngali iman kang mura-mura. Nasohot bili hapor siya. Ito termasuk binak kang lam ngali makapor siya di bata. Dan sitia bi ibana murtad. Itinggal hun di bata. Dan por siya mana dihuaso di bata. Lam ngali holong di mana mar agamay doon na martuhan na marhuri hanak na lam ngali holong di rohana martuhan doon na marhuri lam doon sa parsawa doon lang siya nakapunguan. Ito na tayo lam ngali do parsawa nina lam ngali haporsyon na hanak na lam ngali marsaw lam suadong be doon nyo lam suadong be ngulong lapatan ng ngulong nyo wala kajahato. Lam ngali haporsyon na pesa sungoni mau marsahur di huli lam solo di olo nama bahkan olo 2 tahun orang di pasca doot nang dinatal olo musik bahima mirina lam so andi lam ngali ala ni tanda di bukti di orang yang tidak mau lagi bersikutu dan olo bibar minggu dan olo pertanyaan tanda nang ngali di kolom ni roara porsyon di sini dan olo rotu punguan dan olo marsahur tanda nang ngali do na perhamaran yun ngiri maningong madang manabi tong nama pemaon lau rusuh dohot lau dan marlapatan di mulu
aliang gumulo ni na porsye. Ikut dari jado imana kayngani holong itu dengan colma tu keluarga ng turupan ni Debata. Tido halak natotong maka porsye manotong puri saliling. Amin. Maulia te mariho ali Tuhan Debata asa manotong ma Tuhan holong iti bagasan namin. Amin.